gyfer ein sesiwn yn y lolfa heddi. Mae angen mop neu brwsh arnoch chi a digon o le i symud. Iawn, chi'n barod i wneud bach o waith? Na, dim gwaith tŷ, ymarfer corff heddi. Reit, fi moyn i chi ddechrau, dodi'ch coesau ar led, pengliniau'n soft, y bol yn dynn, y cefn yn syth, y gên i fyny a'r sgwydde nôl fel arfer, a heddi ni'n mynd i ganolbwyntio ar gadw'r corff yn ystwyth, felly ni'n mynd i gylchdroi. A mynd i ddechrau wrth codi'r polyn, dalwch e bob pen, codwch e ry mychsgder a'ch sgwydde, y breichiau'n syth, a fi moyn i chi cadw'r cluniau'n gwynebu ymlaen, a fi moyn i chi droi gan edrych tu ôl. Nôl i'r canol, troi gan edrych tu ôl. Iawn? Gan gadw'r cluniau yna yn gwynebu ymlaen ac yn llonydd yr holl amser. Reit, newn ni deg saib bach a deg bach arall. Bant â ni. Un. Doi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Ymlaciwch am eiliad. Newn ni ddechrau to. Breichiau'n syth, rhym ychder a'ch sgwyddau. Bant â ni. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, 9 a 10. Da iawn chi. Reit, ymlaciwch tra bod fi'n dangos y symudiad nesaf i chi. A be fi moyn chi wneud yw dal y polyn unwaith eto dros y pen, cadw'r cluniau ymlaen, y coesau ar led eto, y pengliniau'n soft. Fi moyn chi just Plygu i un ochr, nôl i'r canol a plygu i'r ochr arall. Newch yn siŵr bod chi ddim yn pwyso mlaen neu nôl, bod y corff yn plygu i'r ochr yn syth. Iawn? Newn ni deg saib bach a deg bach arall. Bant â ni. Un, i'r canol. Doi, i'r canol. Tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, a deg. Da iawn. Cadwch y, y polyn lawr tra bod chi'n cael Saib bach, bant â ni 'to. Dros y pen, breichiau'n syth, bol yn dynn. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, a deg. Da iawn chi. Reit, un symudiad eto. Moyn i chi dal y polyn wrth bob pen, coesau ar led unwaith eto, a fi moyn i chi Godi'r polyn lan i'ch sgwydde, rym uchder a'ch sgwydde, dros y pen, tu ôl y gwddwg, mor isel â chi'n gallu, nôl lan a nôl o'ch blaen. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, un bach to, a deg. Da iawn chi, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r sesiwn a bod chi wedi ymuno. Os na, Newch yn siŵr bod chi'n neud rhywbeth nes ymlaen. Diolch am ymuno â fi heddi a wela chi eto cyn bo hir. Cymerwch ofal.